Bore da, Degda, rydyn ni mynd i astudio cerdd a Gymryd i Gymru gan person a enw Robert Griffith. Da ni'n mynd i chwilio allan be mae Cymru yn meddwl i chi. Di pawb yn gwrando? A gymryd i'r byd a'i holl ryfeddoda, yr haul a'r ser, y pysgod a'r bloda, a gymryd i'r gwledydd o bob lliw a llun, a gymryd i Gymru dy wlad dy hun. A gymryd i'r brynia a'r môr a'r afonydd, y trefi a'r traethau, bychain llonydd, a gymryd i'r bobl gynhesan y byd, a gymryd i Gymru a'i chymryd i gyd. A gymryd i'r cymoedd a'r siopa betio, a'r capeli gwag a lanwan o eto, a gymryd i'r steddfod a stiniog a'r glaw, a gymryd i Gymru be bynnag ddaw.